thì cũng đâu phải là bị xây xem bạn một dengan spy pi cho cái YouTube channel jangan ke jingtip technology barang ni clip bạn nak kuat ni kai pi ba cũng đâu pi la ban download ki video na po Facebook how news name ajar apo a te link ni kai pi ni kong do pri ban le po Facebook app Facebook Lite dan Facebook app kat badan te min app download upload nyawat min app itu video dan ilap video dengan persang ban copy ke link tekan ni video. The message is really clear and really simple. Ini persang ban download tekan ni video. Kong do ni le ni apa share. Dari boleh share saya send WhatsApp. Memandang isi WhatsApp ni laban. Copy ke link nomor ni dan kamu copy ke link. Dah dapat option so copy ke ni ke link ni. Select back. Select Apple Chrome. Jadi pilih Apple Chrome. So type ni snapsave.app. Tekan yang ni, select yang tu. Tekan saya lam yang ni page. Select yang ni Apple page. Tapi dah depan yang ni Apple page. Ya paste yang tu link bagi copy mentan Apple WhatsApp. Bila ada paste, select yang ni download. Bila ini perlock kalau load mentah search pang dah kalau ada download bila download kan ke 720p HD dengan download dengan quality bebas tu dengan ini download dia tidak bantai ini apa downloading file details ini apa ini kalau jendep ke dega size 0.5 MB tang pang kan ni kalau download dia tu video kadai gawai nak website ke bebas haba pila ban download ya ki video na po Facebook ndai lada kadai ka video bagi deha group ba private tapi namla ban download nama ketuga Facebook group kala bo private ya tu video tapi namla ban download ndai dada ki group ke badai public tapi pila ban download pila ban i perlok kala ada partat kan ga download dah kalau ada dengan supply pi pin saya skor atat ya kan video oke lah ada atat dengan play nak ya kan video The message is really clear and really simple. Bila bagi perlok tang tu ke video kalau playback shadow of full tapi bila download ya ke video jongno ro po Facebook lah dah kadai ka public video tetang tu perlok boleh sibon page gini video jong ngangai scam gani kan irap epi mapil nak download video na po Facebook boleh sibon